DPRD Kota Serang, Banten mendesak pemerintah daerah setempat memprioritaskan perbaikan infrastruktur jalan karena sejumlah ruas jalan di daerah ini masih dalam kondisi buruk. Kerusakan sejumlah ruas jalan di Kota Serang, Banten menjadi perhatian DPRD setempat. Karena menurut wakil-wakil rakyat, infrastruktur jalan menjadi barometer kemajuan suatu daerah. Sehingga dengan masih banyaknya ruas jalan di ibu kota Provinsi Banten yang rusak, daerah ini belum dikatakan sebagai daerah yang maju. Ketua DPRD Kota Serang, Namin, mendesak pemerintah Kota Serang untuk segera memperbaiki infrastruktur jalan yang rusak. Namin bahkan menekankan Pemkot Serang untuk memprioritaskan perbaikan infrastruktur jalan tahun ini. Saja karena patut diakui barometer kemajuan sebuah daerah, sebuah lingkungan, bukan saja dari bidang-bidang pendidikan, bidang kesehatan, ada bidang yang tidak kalah mencolok, bukan pentingnya, tidak kalah mencolok yang sering dijadikan tolak ukur kemajuan pembangunan sebuah lingkungan, yaitu infrastruktur jalan. Masyarakat akan sangat mudah menjadikan infrastruktur jalan ini sebagai barometer kemajuan sebuah lingkungan. Ketika lingkungan itu tertata rapi, ketika lingkungan itu jalan-jalannya ini tidak leceh. Menurut Namin, infrastruktur jalan merupakan salah satu bentuk pembangunan yang manfaatnya bisa langsung dirasakan oleh masyarakat. Dari Serang, Banten, Suhendi, Jawa Pos TV.